una bala para detonarlos. Ahora estoy a cargo, a la orden del mayo. En esta frontera yo soy el que mando. Unos se encargan del armamento, dos en mi espalda porque hay legioneros. Tres a la guardia caminan de frente, cuatro blindadas esperan al jefe. Cinco oficinas allá por Zamora, cuando festejan suena la tambora. Todos unidos nunca se demoran. Esa es la clave que cuidan ahora. Vengo a hacer historia, la marca mi sombra, miro al enemigo, lo sigo.